A little something from my field trips. Collect him game dey play now. Dey run o. I don't know why you carry bot to come. Dey run, Kazi. The guy dey my top. This guy no get joy. Scope wey he suppose carry put for AK-117, come go carry am put for LMG. No go, no go area. Let's start for my tag gun, na you go drop o. No dey matter. This guy don die finish. Open your defender now. Open your defender now. Off them now. Now they don blind now. Just imagine this guy dey drink kunu. This guy dey drink kunu, dey play game. See defender wey him suppose open. Where you dey go, Trendsetter? You man wan play like bot, ba? Allow them make dem kill themselves finish. Useless people. You know say if you carry that tag, hey, wey don die finish. Oh boy. One dey for up o, one dey for up o. Just carry skate tag comot. Comot, just comot, just comot. Enter inside this thing now. Round now, round, round, round. But no joy o, no joy, no joy, no joy, no joy, no joy. Just try go. That guy suppose get small loot. That guy suppose get small loot. You no get first aid, ba? Fuck up, fuck up, fuck up, fuck up. Your health o. Dey comot now, dey comot now. This zone too far. Loot choke for, eh? Lester, why you fuck up like this? Why you do like that now? Your life dey low, you can't come do this thing. Collect their phone, play game. Collect their phone, play game. Trendsetter. This time, for us, we just go two versus squad. Anti supposed talk since. 'Cause na two versus squad we go like this. You see as this guy go die now. You see as this guy go die now. You wan go carry tag now. Na only three bandage you get. My friend, drop down and enter inside safe zone. This guy no dey hear. This guy no dey hear. This guy no dey hear. Who be this guy? Tresta, who be this guy? Which rank? Tresta, which rank this guy dey? I for even check rank sef before even start game sef. I think say na pro players. Okay, na just now dem start. Tresta, I no dey like this kind thing na. You sef, you know na. And na only bots dey last long. Na only bots dey last long. Why? Hey, if you bad, ba, like, as in, if you sabi play the game, ba, by the time you don sabi play the game, ba, if I see you sef, na shovel I go use kill you. Joker no be bot, ba, Joker na bot, Joker na bot to some extent, sha. Ba? My game, my network just dey slow. Joker na bot. Joker na bot. Na Pro Max bot you bought. Yeah, but you sabi jump, sha. That's good. I don't understand. You carry, this guy carry red dot one, put for AK-47. Abeg, scoping, scoping, make I see wetin you put. Scoping, abeg, scoping. Do like say you wan shoot, or do like say you no understand scoping. Scoping. Okay, okay, okay. Yeah, it's alright, it's alright, it's alright. Very good, very good. See, I see Iconics now. You know, come on. If these people win this game, but I go know say na juju. If they win this game, but me personally, I go sub them. I see am, just see am, na here the guy. That guy don see Joker. Joker no know say he suppose dey use adrenaline dey run now. See am now, they go climb this guy with car. They go climb am with car. Leya, Leya, Leya. They don climb am now. Now they never leave you. They go drop now, finish job now. See am, see am, see am, see am. Wetin you dey do? See the guy for there now, dey jones. Finish this guy now. Wonderful, wonderful. Bots Pro Max, nice one. Bots dey fly, mad. On your defender for this guy. Go high ground. On your defender for this guy, ASAP. Turn. Make he come up, make he come up, make he come up. On defender for am. On am, on am now. Nice one. Finish am, finish am, finish am. Finish. Jesus. Who come shoot you?